Catbalogan City. Guys, nandito na po kami ngayon sa Catbalogan City, Samar. So, dito po kami ngayon sa Pier 1. Dito po lahat dumuduong yung mga bangka na galing